Tere hommikust! Minul on täna kolmapäeva hommik ja ma tegelikult üldse ei plaaninud vlogida seda nädalat, sest et täiesti crazy nädal on töö juures, just eriti valmistume mustaks nädalaks, ehk siis meil on mitte ainult must reede, vaid terve must nädal. Ja alati enne selliseid suuri kampaaniaid on nagu mega minu jaoks vähemalt ärevust täis aeg, sest et nii palju on teha ja paljud asjad otsustame kuidagi nagu suhteliselt viimasel hetkel, mis tähendab viimasel hetkel palju tööd. Aga kuna things are happening ja ma tunnen, et ma võiksin tegelikult dokumenteerida seda aega, siis ma otsustasin, et ma hakkan vlogima. Tavaliselt ma ei taha nagu stressirohketel aegadel üldse vlogida, sest et ma tunnen, et see nagu lisab veel stressi. Aga ma proovin ja ma proovin endale mitte liiga palju pressureid peale panna. Et kui ma vahepeal unustan kaamera kätte võtta, siis unustan ja ma annan lihtsalt endast parima. Aga ma ei teagi, ma vist siis ütlen sissejuhatuseks ära, et eile tuli välja, et me hakkame oma kontoriga kolima homme. Noh, eilsest siis üle homme, aga tänasest juba homme. Noh, me teadsime ilmselgelt, et kolimine on tulemas. Meil on täiesti uus kontor, mis sai just valmis. Aga me keegi ei teanud täpselt, nagu mis kuupäeval me hakkame kolima ja nüüd see tuli nii järsku ja täpselt selle nädalal, kui me valmistume mustaks nädalaks ja igatahes seda kõike on väga palju. Ja siis tuli veel üks uudis, mis ei ole tööga seotud. Millest ma vist kohe ei hakka rääkima, aga see on ka nagu a big change ja I'm a bit overwhelmed, kui ma aus olen, nagu ma tunnen megalt ärevust viimased päevad. Selline nagu sees on mingi rõve tunne ja kogu aeg mõtted käivad nagu mingid 100 asja ümber ja üliraske on üldse keskenduda millalegi. Aga täna tuleb väga tegus tööpäev ja ma üritan teid kaasas hoida endaga ja vaatame, mis sellest nädalast saab. Ma lihtsalt tahaks selle üle elada ja tahaks, et oleks juba järgmine nädal käes. Nii, siin on siis minu tööpõli. Saadame musta nädala raames 30 influencerile välja pakid. Ja siin on need valmis valditud karbid. Ja siis kohtides on tooted, mis sinna sisse lähevad. Ja siin siis kaardid, kui ma olen nimed kirjutada, mis lähevad ka sinna sisse. Ja see on ka, et ladu aitas minna enda voltimisega, sest muidu oleks juba see pool päeva võtnud. Ja nüüd siis asume kiirelt pakkima. Ja kiire on sellega sellepärast, et meie kolime küll siit kontorist nüüd ära. Hommikul, aga ladu jääb veel natukseks ajaks siia ja ma olen ladu need pakid välja saadaks. Nii et ma pean tänase jooksul kõik need valmis saama ja ladu viima, sest homme mind ennast juba enam siin ei ole. Karpi ära pakkida ja nüüd ma lippan Solarisse, sest keha poolt teeb koostööd Apollo kinoga. Ja selle koostajaks on vaja teha loosimängude jaoks mõned pildid. Nii et lähengi neid tegema ja see tuli üsna ootamatult see projekt. Vähemalt mina hakkasin sellega tegelema alles eile, aga juba homseks on vaja pilti ja siis ma olin veits panikas, et meil oli vaja modelli,
nii-öelda piltide jaoks, kes hoiaks siis tooteid käes. Ja siis ma kirjutasin Riinule, kes on kehapoega pikkamat aega koos teinud, et äkki ta saaks tulla homme. Ja oh my god, thank god, et ta saab tulla. Ja me kohtumegi seal natuke enne 11. Ja pildid ära, siis ma olen minna osta valge või hõbemarker, millega kirjutada nendele mustadele kaartidele, mida ma enne näitasin. Ma ei võtnud need ka... Okei. Okay. Praegu sain aru, et ma tahtsin kaasa võtta. See on selline libematerjal, see kaart on nagu libedast materjalist. Ma tahtsin selle peale kohe proovida, et kas nagu poes, et kas kirjutab marker sinna. Ja ma ei võtnud selle kaasa. Aga okei, okay. Noh, kuidagi ma selle markeri siiski, ma arvan, saan ostetud. Ja siis tagasi ja siis ma pean veel tänase jooksul jõudma enda laua pealt ja kapi seest kõik asjad ära pakkida, et homme kell 8 oleksid kõik asjad valmis transportimiseks uude kontorisse. So, lot to do. See ongi see aeg käes, kus kojuminek on kõik pimedas. Ma unustasin täielikult teile filmida igasugust kontori kolimisprotsessi, aga põhimõtteliselt pool päeva pakkusime igasuguseid asju. Kõigi nõusid oma lauas kõik kokku. Ja homme siis juba uude kontorisse. Ma peaks mitte nagu oma tuba, aga nagu turundusosakonna eraldi tuba olema, kus ma praegu olen üksinda. Aga varsti tuleb meil uus turundusspetsialist, siis tuleb tema ka sinna tuppa. Et väga põnev. Ma olen täiega väsinud, ma olen nagu nii väsinud ja ma arvan, et suur osa sellest väsimusest on lihtsalt nagu see ärevus või stress, mis mul on praegu. Ja nüüd ma mõtlen, et nagu tegelikult ma ei ole üldse trenni teinud, juba 2 nädalat vist. Nagu mul ei ole motivatsiooni, aga ma tean tegelikult, et see on mulle hea, ka nagu vaimselt hea. Nii et ma võiksin ennast kokku võtta ja ühe kas või 20 minutil seda trenni teha. Ilus, higi tilgub. Aga... Yes, ma tegin ära selle 20 minutilise trenni, tegin oma lemmik Madfiti 20 min full body workout at home equipment free. See on mul selline nagu, ma ei tea, comfort workout. Mul hästi meeldib see kava ja ma juba tean, mis tuleb. Ja issand, see oli täna nii raske. Aga yes, ma tegin selle ära, et ma täiega tahaks pitsat tellida ja sex educationit vaadata ja mitte midagi teha. Ma olen vaja tänn maha koorida enam. Vaadake lihtsalt see käsi. Siit pole nii väga võibolla aru saada. See käsi on täiesti valge juba ja siit on pruun. Igatahes. Koorin fettani maha. Võibolla tellin pizza. Oh, best feeling ever. Tuba on enam vähem korras. Sex education. Kahjuks küll viimane osa käib. Ja chipotle pizza. Oh my god, love it. Osu ma võtsin meigi maha, see on nii tore, et ma ei pea seda siis hiljem tegema. Nii mõnus, ma võiksin seda rohkem teha, ma ei tea, et ma nagu võtaksin põhimõtteliselt kohe, kui ma kujuma meigi maha. Aga no ma ei tea, ma ei viitsi, no tegelikult hiljem ma viitsin veel vähem. Nii ilus taustake on ma siin. Aga täiesti ootamatult sain ma kutse koos kaisaga minna sellise uue brändi nagu Soberbia launchi üritusele Levieri kohvikusse. Nii et täna on siis sinna minek. Ma ei ole absoluutselt valmistunud. See on siuke last minute kutse ja mul on siis mingid tööriidad selles, aga vahet ei ole. Midagi põnevad siia õhtusse, mul olid küll täiesti teised plaanid ja vaatame, äkki ma mahutan ikkagi need teised plaanid kasi õhtusse, sest et ma tahtsin teile näidata midagi, mida ma video alguses mainisin, mis mul enda elus toimub. Nii et ma loodan, et äkki
ma jõuan seda ka täna. Aga vaatame. Soisa on ka nüüd minu kahja, me oleme linna jõudnud ja oleme teel Levieri siis. Ma lihtsalt tunnen ennast mingi täieliku kartulina, aga it's okay. Sama. Ja, mida sa ütled sama? Sul on full kunstripsmed peal ilus outfit seljas. Kuidas see sama? Meil on sama see outfit. See ei ole sama. Meil on sama outfit. Reaalselt meil on täpselt sama välja arvatud see, et meie mantlid on eri värvi. Ei, see ei ole sama. Mustikad on väga hea touch, nagu annab sellist mahlasust juurde. Nii, meil on koju minek, aga Kaisa, kuidas sul meeldis see üritus? Väga meeldiv oli, üllatavalt. Ma ei tea, ma olen raustalt maininud kunagi, et need üritused väga ei ole vahepeal minu teema või nagu see on siuke ilma kaisata ilmselt ma ei tahaks seal käia. Aga see oli tõesti siuke ülimeeldiv kogemus, nagu see korra, nagu see, kes siin öelda, siis oli see brändi esindaja. Nii meeldiv inimene, no nii armas naine ja tõesti ma loodan, et mu ema räägib minust samamoodi, nagu see naine rääkis oma tütrest. Jaa, see oli nii minu. Ta näitas meile pilte oma tütrest, et ta tütar on nii ilus. Oli. Aga no samas, ema on ka väga ilus, nii et mida sul toodata. Ja tässä selline intiimne oli, et meid oligi seal väga vähe. Ja ma ei tea, tõesti väga tore. Ma veel enne mõtlesin, et issand, et mul pea valutab, mul vähe ja sa oled mingi terve päev tööl olnud. Ja otse tööd mingi, ma ei tea, tegelikult väga ei taha minna ja tegelikult väga tore, et me läksime. Ja positiivne kogemus ikka. Hästi tore oli seal jutustada ja muidugi kingikotike. Saime ka ja tõesti elavus tegitavad tooted, et see naine, kuna ta oli tõesti, mis ta on, siis ta ütles, et ta 50-aastaselt alustas, 2 aastat on 52-aastane naine ja tämm ma tahan samasugune näha välja kui mulle 52, sest et see naine oli nii sile, kui sile olla saab selles vanuses. Ilma, nagu ma aru sain, ilma süstideta. Ja ta ütles, et ta tõesti kiitis neid tooteid ja kuidagi ta oli nii ise nii elevil nendest, et see müüs meie jaoks ka maha nagu need tootes. Täielikult. Põnev saab olema proovida. Ma ei tea isegi, mis asend see on, aga okei. Jälle mul lahtine kapjuks. Aga ma jõudsin koju ja ma olen lihtsalt nagu nii sunnud. Ma olen tegelikult terve päev peavalutanud. Ja see peavalu ei ole ära läinud, ka peale mitut valuvaigistit. Ja ma olen lihtsalt nagu nii väsinud. Ma ei kujuta ette, kuidas ma isegi homme tööle lähen. Aga ma lähen. Ja siis ma käisin veel pakkidel järgi. Oh my god! This is giant! Aga ma ei jaksa teile isegi näidata neid asju, mis seal sees on. Mingi teine päev. Ja kahjuks ka täna ei saa teada sellest salapärasest asjast, mida ma siin maininud olen, sest selleks ma peaks kodust välja minema. Ja ma ei ole selleks valmis. Ma ei lähe siit enam mitte kuskile. Ma arvan, mu häälest on kuulda, kui väsinud ma olen. Ja ma tahan lihtsalt selle meegi ära võtta. Ma tahan lihtsalt teki alla minna. Mu pea nii valutab. Mul on halb olla sellest. Nii et täna ma teile rohkem mitte midagi ei näita. Homme veel, homme on reede. Äkki ma laupäeval saan puhata. Äkki. Ja siis pühapäev on full content day. Aga mul see nädal ei lähe isegi videot üles. Ja I kind of feel bad. Aga samas nagu see ei ole realistik, et ma ei. Ma hakkasin mõtlema, et äkki ma pühapäeval filmin video ja siis panen sellega pühapäeval üles. Ei. See ei ole realistik. Ja
midagi ei juhtu sellest, kui üks nädal ei lähe videot üles. Maailm ei saa sellest otsa, keegi ei sure ära. Nii et ma lihtsalt nagu tegesin mu enda jaoks, ma ütlen neid asju, sest ma tunnen ennast halvasti. Aga tegelikult see ei ole midagi hullu. Tere hommikust, täna on reede. Ja nii ilus hommik on, sinine taevas. Ja ma jään tööle veid siljaks, sest et veid vala arvestus uude kontorisse minemisega. Aga mul on nii hea meel, et on reede ja teate, mis ma olen teinud, et oma ärevust maandada see nädal. Ma olen jõulumuusikat kuulanud. Ma olen Spotifyst erinevaid jõuluplayliste kuulanud ja see on lihtsalt nii hea. See on mulle jaoks nii rahustav, see toob mulle rõõmu. Mul on nagu nii meeldivad jõululaulud. Maybe it's too early, aga who cares. Ja mul on seljas mu uus Naked Lounge'i Teddy Coat. Ma millalgi näitan teile lähemalt seda. Ma tahtsingi täna testida, et kui soe see on, sest täna on üsna jahe. Tundub, et praegu on -graadid. Asfalt on veits libe. Aga praegu siia maanin oma juba palju kõndinud. Aga praegu tundub suht soe isegi. Kuigi see on sünteetilist materjalist. Kuna meil veel kööki siin ei ole, siis tegime täna koos tellimuse pannkoogimajast. Siin singi juustu pannkoogid. Teha kinda good. Kõht oli tühiga. Nii ja märkamatult on kätte jõudnud pühapäev ja juba pühapäeva õhtu. Aga nagu ma ütlesin video alguses sisse, miks ma nii laikiv nagu järsku veel on. Siis ma ei pane endale pressureit, et kogu aeg vlogida. Ja täna mul nagu pole üldse meeles olnud, nii et tegelikult mul on juba nagu üsna tegevuste ruhke päev selja taga. Ma käisin Naked Lounge'i koostöö jaoks pildistamas koos vennaga, ta aitab mind, ta aga nunnukas. Ja saime 4 erinevat pilti, üsna kiiresti tehtud, mis on ülipositiivne. Siis ma kiirustasin koju ja ma filmisin. Sealt on näha lihtsalt hunnikut asju. Filmisin siis Joomi hauli, et mul on siis nendega koostöös haul. Esimest korda tellisingi sealt asju, vaatasin siis kui kiiresti miski kohale tuli. Ja igast pudipadi, mis on mul nagu kuhjunud mingisugune list asju, mida mul oleks vaja, aga mida ma lihtsalt nagu kas ei ole leinud kuskilt või lihtsalt ei ole ära ostnud, siis sealt ma tellisin neid asju. Ja väga palju nagu kasuliku, mis mul reaalselt nagu igapäevases kasutuses on juba või siis nüüd saab olema, et ma kõiki asju ei saanud hakata enam kasutama, kui ma ära filmisin. Aga jah, nüüd sai sellega ka ühele poole, kell on 16.45 ja kell 18.00 lähen ma siis Maariti ja Arida podcasti Karmake rääkima iluteemadel. Ma ausalt öeldes ei ole tegelikult üldse valmistunud selleks. Maarit saatis mulle ka mingid küsimused, mis küsiti siis, et meile nagu arutamiseks mingid teemad. Ja ma nüüd vaatangi need kiiresti veel üle, mõtlen natukene, mida ma omalt poolt oskan öelda. Kui sa seda siin praegu vaatad, siis ma arvan, see episood on juba üleval. Nad teevad hästi kiiret tööd, et ühel päeval ala rekordivad ja siis juba järgmine või ülejärgmine päev on see neil üleval, nii et seda saate kuulata. Ma loodan, et see tuleb hästi välja. Ma ei ole tegelikult nagu eriti mõelnud selle peale nagu nii kiiresti on aeg läinud, et ma ei ole jõudnud isegi nagu pablada. Plus nagu Maarit on mu nii hea sõbranna, et see ei ole nagu mingi võõrasse kohta minek, et põnev kogemus kindlasti. Ja ma proovisin just uut seda dünamiiti. Ma muidu dünamiiti kunagi ei joo, aga neil tuli see suhkruvaba ploomi maitse. Paljud influencerid said selle ka proovimiseks. Selline näeb välja. Ta on nagu suht sarnase maitsega sellele ploomi kellukesele, kui sa oled seda proovinud. Et lihtsalt sellel on selline... Noh, täpselt see järel maitse, mis nendel suhkruvabadel asjadel on, et kuna seal on, ma ei tea, mis seal sees on, mingi stevia või mis iganes, siis ta jätab siks see nagu lääge või nagu ülimagusa järel maitse, mis mulle tegelikult väga ei meeldi. Aga see on okei, ma ei julge seda kõik ära juua, kell on, ma räägin, kell saab juba 5 ja kui ma seda nagu nüüd veel siin väga joon, siis ma ei jää öösel magama. Võibolla ma midagi saan teile täna siin veel näidata, aga et siis ma tänasega lõpetan ka selle vlogi.
ja alustan homme uut, sest et uus põnev nädal on algamas, aga ma arvan, et siia vlogi rohkem lihtsalt ei mahu. Ja, nii et, jep. Nii, viimane klipp oli kodus ja nüüd ma jõudsin siis... Kaisa vlogimas. Maarit vlogib seal. Jõudsin siis siia stuudiasse, kus me podcasti hakkame salvestama kohe. Näitan teile seda tuba ka. Siin me siis oleme. Very interesting. That's baby ba. Mu silmad juba lähemad väsinud välja, punased. Aga olen podcasti salvestamisel tagasi kodus. Ja ma ei teagi, ma ütleks, et nagu läks hästi, aga ma ise mõtlen, et kas seda on huvitav kuulata, ma ei tea. Aga jah, see vist juba homme läheb neil ülesse, nii et eks ma siis ilmselt kuulan seda ise ka, kui ma julgen, et kas oli normaalne ja huvitav kogemus igal juhul. Ja nüüd on kell juba 8 ja... Ma ei viitsi üldse süüa teha, aga tegelikult nagu, mis ma siis homme töö juures söön. Ma ei taha tellida ka, sest juba eelmine nädal pidi tellima, kuna meil ei olnud kontoris kööki. Ja siis ei saanud midagi ei soojaks teha, külma panna, mitte midagi, nii et pidime tellima. Homme vist peaks nagu köök olema valmis kontoris, nii et tegelikult saaks soojendada. Ilmselt oma toitu, mul lihtsalt ei ole seda ja ma üldse ei viitsi seda teha. Oi ja, eks ma siis mõtlen, mis ma teen. Aga siin kohal ma selle vlogi lõpetan, ma ei saanudki teile nüüd näidata, seda mingit salajast oma asja, millest ma siin vahepeal rääkisin, aga kindlasti siis järgmises vlogis, mida ma alustan juba homme. Nii et stay tuned ja suur aitäh, et sa vaatasid. Näeme juba järgmises videos. Tchau!